terminál iha kapitál Dili. Timor-Leste hanesan nasaun foun ida ne'ebé ukun an iha era globalizasaun, ne'ebé kada tinan transporte públiku sira aumenta ba beibeik. Maibé, fatin ka terminál nia espasu kloot hodi bele akomoda transporte hotu, nia rezultadu mak dala ruma hamosu engarrafamentu iha fatin-fatin. Terminál mak hanesan sentru ba transporte hotu, hodi tula pasajeiru ou penumpang, hodi halo sira-nia viajen husi fatin ida ba fatin seluk, husi munisípiu ida ba munisípiu seluk, no husi munisípiu mai kapitál Dili. Oras ne'e, kapitál Dili iha terminál tolu hanesan Terminál Tasi Tolu, Becora, no Taibesi. Terminál Tasi Tolu nia funsaun mak hodi bele akomoda movimentu transportes ne'ebé mai husi parte oeste nian, hanesan husi munisípiu Likisá, Ermera, Bobonaro, inklui mós husi nasaun viziñu hanesan Atambua no Kupang. Terminál Becora nia funsaun hodi akomoda movimentu transporte sira ne'ebé mai husi diresaun parte leste nian, hanesan husi munisípiu Manatuto, Baucau, Viqueque, no munisípiu Lospalos. Ikusliu, Terminál Taibesi ne'ebé akomoda transporte sira mai husi diresaun rai-klaran nian hanesan munisípiu Aileu, Same, Ainaro, inklui mós munisípiu Suai Covalima. Iha kapitál Dili, terminál sira-nia espasu kloot, no labele akomoda transporte hotu iha sidade Dili, inklui mós kareta sira ne'ebé mai husi munisípiu sira. KTA fasilita ita-boot nia nesesidade ho fasil no lalais. Mandiri Dili Timor-Leste, ba oin, sai fiar, buras hamutuk ho ita. Internet todan hela de'it. Ah, la tempu ona. Agora, uza pakote Unlimited Flash ho Telkomcel 4G. Ativa agora ho liga ba menu ne'e. K SMS ON espasu DU3 manda ba 155. Hakarak Facebook, game online, video call, rádiu online, ou saida de'it mak ita hakarak, 4G Telkomcel halo lalais liu dala tolu. Ho presu dolar 2 de'it. Aproveita asesu internet unlimited ba loron tomak. Unlimited Flash husi Telkomcel, lalais liu dala tolu. Agora, ha'u mak manda. Ha'u hakarak internet ilimitadu ba ema hotu-hotu. Pakote internet ilimitadu, net non-stop. Iha pakote tolu diferente tuir imi-nia nesesidade. Pakote loron mak válidu to'o oras 24 ho sentavus 75 de'it. Pakote semana mak válidu to'o loron hitu ho dolar 5 de'it. No pakote fulan mak válidu to'o loron 30 ho dolar 20 de'it. Atu adere, haruka SMS ho pakote nia naran NNSL, NNSS ka NNSF ba 8302, ka asesu ba portál TT Life no hili pakote. Atu hatene informasaun barak liután, vizita loja TT ka liga ba 172. Timor Telecom, ita hotu nia ligasaun. Moris di'ak ne'e fasil. Halo ezersísiu loroloron no hemu jus ai-fuan. Frutas prodús husi ai-fuan orijinál mak kualidade, ne'ebé nakonu ho nutrisaun aas, riku no vitamina, ne'ebé mak bele fó benefísiu ba ita-nia isin. Fresku no ai-fuan ne'ebé orijinál. Frutas, fresku i saudavel. Terminál iha kapitál Dili kuaze kondisaun la favoravel no hamosu rai-rahun iha tempu bailoron no bee halihun iha tempu udan monu rai. Aat liután mak, xofér no konjak sira hadau malu pasajeiru, halo pasajeiru sira ne'ebé hakarak halo viajen ba sira-nia munisípiu sente la konfortavel. Ida-ne'e sai preokupasaun pasajeiru Carmelito de Araújo iha terminál Tasi Tolu. Di'ak, ha'u naran Carmelito de Araújo, ha'u atu husu de'it ba kondisaun ba terminál Tasi Tolu ninian, i jalur husi Ermera, Gleno, Likisá, no mós ba 010. Terminál ladún favoravel ba pasajeiru sira wainhira atu ba Ermera, Likisá, no mós estudante sira atu ba kampus, ba jalur 010 nian. I ladún di'ak tanba dala ruma rai-rahun maka'as liu. I dala ruma mós pasajeiru sira mai hein kareta dala ruma i atrapalla liu tanba fatin ladún di'ak ba sira. I sira fatin ne'ebé maka sira ladún dala ruma rai-rahun, i agora daudaun ita haree mós bee nalihun hela iha ne'e. Husu ba governu atu haree, atu hadi'a di'ak liután, i oitavu governu ida-ne'e atu haree liuliu iha terminál Tasi Tolu, tanba atu nune'e ita-nia pasajeiru sira bele bá-mai ho livre i sira labele hadau malu hanesan ne'e, atu nune'e ita-nia penumpang sira mai langsung sa'e kareta bá langsung de'it, labele halo hanesan kondutór konsak, armera liksa sira mai konsak, sira hadau malu dala ruma halo penumpang dala ruma sira problema tan ida buat sira-ne'e, ne'ebé ida-ne'e sente la di'ak, husu ba governu atu haree buat sira-ne'e. Hatán ba lamentasaun ne'e, governu liuhusi Diresaun Nasionál Transportes i Terrestres iha planu atu harii tan terminál foun rua, terminál Manleuana no loke tan terminál iha parte Hera nian, ho objetivu hodi bele akomoda transporte sira ne'ebé mai husi parte leste nian, atu labele bou hamutuk iha kapitál Dili, hodi hamosu engarrafamentu. No parte Diresaun Nasionál Transporte Terrestres mós sei hadi'a di'ak liután terminál Taibesi, hodi fasilita transporte sira ne'ebé mai husi diresaun sentrál nian. Parte DNTT agora daudaun ne'e, terminál Tasi Tolu ita reabilitasaun daudaun. Agora daudaun ne'e ita muda hela kareta husi Likisá, husi Ermera, husi Maliana, ita halo terminál provizóriu iha terminál atuál agora daudaun ne'e nia sorin. Para labele halo engarrafamentu iha estrada ne'e, agora daudaun ne'e ita organiza hela ita-nia kondutór sira ne'ebé mai husi distritu tolu ne'ebé mak hatete katak sira muda ba terminál provizóriu. No entantu hein hela terminál ida agora daudaun Tasi Tolu, terminál Tasi Tolu, reabilitasaun 75% ona. To'o agora loloos nia entrega tiha ona fulan kotuk, mas nia agora nia aumenta tan kontratu, ne'ebé nia halo kontratu to'o 2019, tanba ho razaun katak ema seidauk bele halo hotu servisu ne'e, ne'ebé kontratu ne'e hatama hela, seidauk hetan aprovasaun. Terminál ida Taibesi, terminál Taibesi ne'e loloos ne'e halo tiha ona. Komu terminál Taibesi ne'e agora daudaun halo fali ba parajen ba motór ho kareta ne'ebé maka ba kompra iha merkadu, ne'ebé agora daudaun ne'e sira tama iha ne'ebá mas la másimu. Terminál seidauk másimu, tanba ne'e maka seidauk hala'o. Terminál Becora la'o hela, terminál Becora la'o, mas oke, kloot liu. Tanba kareta mai husi distritu haat, hanesan Manatuto, Baucau, Lospalos, Chiriqueque, barak tebes, i depois ne'e maka halo ita-nia sira para sai to'o estrada, tanba iha populasaun hela ba iha ne'ebá, ne'ebé diresaun DNTT ko'alia hamutuk ona ho Prezidente Autoridade Distritu Dili, atu haree ona, atu loke terminál foun ida, atu loke iha Hera. Mas ne'e ita prepara hela i agora daudaun ne'e ita fatin iha ona, agora daudaun ne'e ita prepara hela dezeñu ho BOQ para bele hatama ba halo orsamentu, tanba orsamentu ne'e boot tebes, kuaze 3 milhões, tanba ho rai ne'e 5 hectares, ne'ebé ita haree took orsamentu para bele tau ba fundus para bele ba tinan lima mai ita bele harii terminál di'ak ida iha Hera. Hetan terminál ida atu harii tan iha Manleuana, iha merkadu Manleuana nia sorin, iha ne'ebá iha rai ne'ebá nia 1 hectare lebih. Maibé iha 2019 ne'e, se orsamentu iha, berarti ita bele harii ona, ita bele loke tan terminál ida ne'ebá ba responde kareta ne'ebé mak atu liuhusi dalan foun Manleuana nian mai. Liuhusi ne'ebá ita bele responde ona hatama sira iha terminál ne'ebá. Oke, kona-ba ida-ne'e, husi ami diresaun DNTT mós ko'alia ona ho, ne'e tenke ser nivel leten, tanba janela husi diresaun mak tenke ser ko'alia, tenke ser husi ministériu mak tenke ser propoin para ho ministériu rua ne'e bele servisu hamutuk para atu haree kona-ba sinais, saida de'it mak hatama ba iha kurríkulu ne'e para bele hanorin liuliu ba ita-nia alin sira ne'ebé mak iha TK, liuliu ne'e presiza tebetebes tanba para sira bele, ita bele eduka sira husi ki'ik para bele husi sira mai sira bele komprende liu kona-ba sinais tránzitu ne'e ita tau iha estrada ho marka estrada ne'ebé sira tenke atravesa estrada ne'e liuhusi ida ne'ebé ne'e para ita-nia alin ki'ikoan sira bele hatene liu. Ne'ebé agora ne'e husi diresaun DNTT esforsu hela, hamutuk hela ami iha departamentu rodoviáriu, departamentu rodoviáriu esforsu hela para atu halo nu'usá mak atu bele sensibilizasaun kona-ba sinais tránzitu, kona-ba marka estrada, kona-ba ita-nia lei sira-ne'e, kona-ba ita atu lori kareta, lori motór, presiza saida-saida seguru para hodi bele hetan seguransa di'ak iha estrada. Ne'e mak agora ne'e ami-nia departamentu ne'e iha fulan ne'e laran ou tinan oin sira atu desloka ba distritu para atu fó sai sensibilizasaun ba ita-nia komunidade sira iha distritu ou iha Dili laran. Sensibilizasaun ne'e maka ohin hanesan ha'u hatete katak husi diresaun DNTT iha departamentu rodoviáriu, seguransa rodoviáriu, sira-ne'e maka halo hela agora daudaun ne'e preparasaun hela atu ba tun ba distritu para atu halo sensibilizasaun kona-ba sinais tránzitu, kona-ba marka estrada, kona-ba sinais tránzitu ne'ebé maka ita tau ona para labele halo estragus. Depois sei servisu hamutuk ho polísia distritu, polísia distritu sira, distritu munisípiu sira para bele hamutuk para bele hodi haree ba kona-ba sinais tránzitu ho kódigu de estrada ne'ebé maka diresaun DNTT. Ita sempre liña koordenasaun ne'e ho PNTL, kona-ba ita, kona-ba sinais tránzitu, kona-ba marka estrada, kona-ba sensibilizasaun, kona-ba ita-nia lei sira-ne'e sempre la'o, diresaun DNTT sempre la'o hamutuk ho polísia. I depois iha diresaun DNTT mós, liuliu iha departamentu tráfiku, terminais mós, halo liña koordenasaun ho estradas, obras públikas. Kona-ba atu loke dalan ruma ou atu hadi'a dalan ruma, ita sempre iha liña koordenasaun ho obras públikas para hodi haree kona-ba. Tanba agora daudaun ne'e, estrada ne'ebé maka diresaun estradas halo ba distritu sira-ne'e ne'e, inklui ona ho marka estrada, inklui ho sinais, ho ne'e maka sempre departamentu tráfiku em terminais sempre halo liña koordenasaun ho sira para bele haree kona-ba sinais tránzitu ho marka estrada, ne'ebé iha liña koordenasaun, liuliu hanesan ita atu harii dalan foun ida, tenke ser iha liña koordenasaun entre diresaun DNTT ho diresaun estradas i obras públikas nian para bele haree kona-ba buat sira-ne'e. Ne'ebé agora daudaun ne'e iha ami husi DNTT, iha departamentu tráfiku, sempre halo liña koordenasaun ne'e ho PNTL, ho estradas ne'e sempre halo. Timor-Leste presiza tebes dezenvolve infraestrutura báziku sira hanesan terminál, portu, aeroportu no merkadu ne'ebé di'ak no kualidade, hodi fó benefísiu timoroan tomak, hodi hala'o nia atividade negósiu ba moris loroloron nian.